Koj txiv. Dab tsi na? Cas kuv yuav nco kuv tus me ntxhais Nkauj Zag luaj li os. Nws niam mus ua neej ntsiag to tas no, ib tsab moo los tsis hnov, nws los kuj tsis tuaj saib peb thiab, kuv nco nws ua luaj li os koj txiv. Yog, koj niam, tej me nyuam mus ua neej xwb, niam yog mus qhov twg na? Mus tau dab laug lawv, lawv muaj tsiaj txhu, qaib muaj npua, muaj nyuj muaj neeg coob coob ces hauj lwm npau to, niam khoom khoom tuaj saib yus tiag na. Mus ua neej xwb cas pheej yuav saub yuav seev luaj na. Koj txiv, yeej yog ib yam li koj hais los mas, yeej paub hais tias dab laug thiab niam dab laug lawv muaj nyuj muaj twm coob coob, es kuv tus me ntxhais nws mus los ces nws khwv khwv nws tsis khoom tuaj, kuv thiaj li nco nco nws tag npaum li. Kuv xav hais tias koj ua txiv yog koj kam no, koj coj kuv mus nrog kuv tus me ntxhais Nkauj Zag nws pw ib hmos wb mam rov qab los. Ua li mas koj niam, tab sis peb hnub no kuv yeeb los twb tag thiab, yog mus ces koj nrhiav kom tau ib qho yeeb rau kuv, mus kuv thiaj li tau haus. Ua li koj txiv. Kuv niam, kuv txiv, kuv los lawm. Me ntxhais, kuv niam, niam tus me ntxhais, nco nco neb, ntxhais yuav mus cas no tsis tuaj saib niam li os. Tuaj txiv. Kuv nco nco niam neb li os. Niam tus me ntxhais rov qab, nws tuaj xwb tsis yog nws los, cas nws yuav rov ua luaj. Es nws nim xav hais tias lub neej no tsis yog ua si no los. Kuv nco nco txiv nej li os. Tsis quaj mog. Ntxhais, nco nco nej li os. Tsis quaj mas, ua neej xwb tsis quaj mas. Neb tuaj neb puas nqa ib qho yeeb tuaj rau txiv haus na? Koj txiv, ua cas koj yuav tsuas yog xav ntsoov koj qhov yeeb xwb na? Tej me nyuam no tuaj twb tu siab tsis txawj tag, koj yuav nug ntsoov seb koj puas tau koj qhov yeeb xwb los? Cas koj yuav tsis txaj muag rau tej me nyuam li os? Tsim nyog koj ua txiv koj yuav nug ib los hais tias mus ntev ntev tom no puas tshaib plab no, kom tej me nyuam zoo siab tsis txawj tag mas cas koj yuav phem luaj li os? Es tus me ntxhais, txhob tu siab rau koj txiv os mog. Koj txiv ces quaj quav yeeb tsis txawj xav thiaj hais tau tej lo lus ntawd xwb, txhob tu siab os mog. Txiv, kuv twb npaj tau ib qho me yeeb tuaj thiab mas. Cia li mas vauv, cia li tseem coj yeeb tuaj rau kuv ua txiv thiab os. Ua tsaug mas. Me ntxhais, tsis txhob quaj nawb mog, vauv twb hlub, vauv coj koj mus los vauv twb hlub peb cov ua niam ua txiv, tuaj los nqa npaum tej no yeeb tuaj rau kuv ua txiv, mus kav tsij hlub vauv thiab noog niam noog txiv lus nawb mog. Tsis txhob quaj lawm, txhob quaj mog. Koj txiv, ua cas koj yuav tsis xav txog tej me nyuam lub neej li os? Koj tsuas xav txog koj ib leeg nkaus nkaus xwb. Koj ua li ko ces npaum nkaus koj muab wb tus me ntxhais coj mus nyob nuj nyob nqi li os koj txiv. Koj hais dab tsi koj no koj niam? Tej me nyuam mus ua neej ces yus ua niam ua txiv tos ntsoov li no ntag lauj. Khov vam ntsoov tej me nyuam xwb ntag cas koj tseem hais li. Me ntxhais, ua niam nrhiav mov koj noj. Los no mas txawj xav tiag tiag. Tuaj saib yus ua txiv xwb los nim cav coj peb plaub txiag yeeb no tuaj rau yus haus thiab. Li no mas thiaj tsim nyog yus ntxhais tiag tiag lauj. Kuv niam, niam hluas nkauj hnub ne nws mus twg os? Me ntxhais Nkauj Zag, tej zaum koj niam laus nws tawm mus ua si xwb os. Los niam. Me ntxhais Nkauj Zag, ib ntus no koj niam thiab koj txiv nej sawv daws puas leej noj qab nyob zoo pab? Niam, peb sawv daws noj qab nyob zoo thiab os, thiab niam dab laug thiab dab laug nkawd los lawv yeej tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi thiab os niam. Niam tus me ntxhais Nkauj Zag, Txij hnub no nws mus ces tsis txhob hu li lawm na mog. Yav tag los ces nws yog dab laug thiab niam dab laug. Hnub no yus twb mus ua neej lawm, yus mus ces yuav tsum xyaum mus hais lawv lus noj lawv mov na. Koj paub hais tias luag tej laug twb tias yus mus ua neej, yog tias yus tus txiv nce toj ces yuav tsum tau nrog luag nce toj, luag nqis hav yuav tsum tau nrog luag nqis hav. Hnub no koj mus ces koj muaj me tub Looj, nws niam thiab nws txiv ua koj niam koj txiv os. Tsis txhob muab hu ua dab laug thiab niam dab laug lawm, hu niam hu txiv es luag thiaj li yuav hlub yus mog. Ua li ntawd niam. Ua Nkauj Zas ne tuaj los? Niam laus. Koj tuaj los me tub Paj Ntxuj? Kuv tuaj, tuaj txiv ntxawm. Niam laus, koj mus dab tsi los na? Kuv mus pem Koob Txuj los xwb. Xib fwb, koj tuaj no thiab los? Koj tuaj saib koj niam thiab koj txiv nkawd los? Aw, yog xib fwb. Vauv, muaj dab tsi los ua siab txias txias mas, tsis tas koj yuav ua kuj ua ceev li ko. Niam, yuav siab txias tau li cas na? Yog tias coj Nkauj Zas tuaj saib nej niam txiv zoo no ces nyob tsis tau yuav mus tsev os. Vauv, Nkauj Zas, li mus tsev mas. Vauv, Lauj, Vauv, Lauj, kuv twb nco nco kuv niam thiab kuv txiv, thov koj cia kuv nrog kuv niam kuv txiv pw hmo rau. Nkauj Zas, yog tias tuaj saib koj niam thiab koj txiv lawm coj zoo li ko ces txhob vam tias zaum no koj tau tuaj ib zaug ntxiv li os. Tsis mus tsev mas. Vauv, Vauv, niam dab tsi los zoo hais mas Vauv. Vauv, cas koj yuav phem ua luaj li os Vauv. Koj txiv, saum no koj siab nqig los pob? Koj mas koj tsuas xav ntxiv seb koj puas tau yeeb haus xwb os. Tsam no es koj tus vauv muab koj tej ntxhais no cab npaum nkaus cab nyuj cab twm cab npua li no mus xwb, koj lub qhov ncauj ko nplaum lawm cas koj tsis qhib koj lub qhov ncauj ko los hais ib los li na koj txiv. Kuv yuav pom qab hais li cas na? Hais li cas? Hais li thaum lawv coj yeeb tuaj koj qhuas lawv los mas. Ua cas thaum lawv coj yeeb tuaj no ces koj paub paub hais lawv ib zaug no no ces koj yuav cuag nkaus li koj tsis muaj qhov ncauj li. Ntsej muag rhuav siab cas rhuav koj luaj li os. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, kuv thov txim os, twb yog tim kuv es thiaj li muaj teeb meem zoo li no. Tsis ua cas me tub, tej vauv tseem siab luv dhau xwb os. Nkauj Nub. Dab tsi os Koob Txuj? Ces kuv mus tsev lawm os. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, ces kuv mus tsev lawm os. Mus koj tuaj, mus ho tuaj Koob Txuj. Lauj, ces koj yuav thawb kuv luaj na, koj tsis paub hais tias tej no nplua nplua no los? Tsis mus tsuas mas. Lauj, ces koj yuav phem luaj li na. Kom koj nrog kuv mus pem kuv niam nkawd xwb, koj yuav siab dub luaj li os. Nkauj Zaj, siab phem siab dub cas na, qhov no xwb siv ntog, sawv los tsev mas. Lauj, siab phem li koj kuv tsis nrog koj mus li os. Nkauj Zaj, koj tawm los. Nkauj Zaj, koj tias koj nco koj niam koj txiv ne, kuv twb coj mus saib koj niam koj txiv, ua cas mus txog pem koj niam koj txiv lawm, pom koj tus xib fwb koj niam ntsia koj tus xib fwb qhov muag qaub leg yog. Ces koj nco koj tus xib fwb xwb tsis yog koj nco koj niam koj txiv li os. Sawv los tsev mas. Tsis muaj tsuag mas. Tsis muaj, yog nco niam txiv, nco xib fwb, xib no tod xob vam coj mus saib niam txiv kiag. Me tub Looj, ua cas neb nyuam qhuav mus xwb neb twb los txog ko thiab na? Niam, ntshe thaum nyab xav mus niam tais thiab yawm txiv los nyab twb teem tau nyab tus hluas nraug lawm, Mus txog pem niam tais thiab txiv, nyab pom nyab tus qub luaj nraug, ib tug ntse ib tug qhov muag qaug leg rau, kuv npau taws kuv thiaj li muab nyab rub los xwb mas. Muaj li ko los me tub, ua cas nyab los av tag thiab? Niam, twb yog txog pem kev, nyab tsis kam los nyab yuav rov qab xwb no. Kuv muab nyab chua, kev nplua nyab ntog xwb mas. Ntuj nyab, nyab, yog tias koj paub mus ces lwm zaug koj thiaj tau mus, yog tias koj mus li ko xwb ces lwm zaug koj txhob vam tias koj yuav tau mus niam tais ib zaug li os. Niam dab laug, twb tsis muaj tseeb li Looj hais os. Zaj, tsis muaj tseeb no los? Yog tias kuv tsis nyob ntawd ntshe koj tus xib fwb neb twb sib kawm tsav lawm os. Nyab, yus twb paub tias yus yog ib tug neeg muaj txiv no, ua cas yus mus xyaum zoo li ko? Yuav xyaum txim txiaj me ntsis pob. Ua cas no koj niam? Ua cas no tub Looj? Ua cas nyab los av tag li ko? Txiv, twb yuav mus txog pem niam tais lawm, nyab tus qub nraug tuaj txog pem, ob tug sib ntse ntsoov tsuas yog sib khawm xwb, kuv npau taws, kuv twb muab nyab chua los txog pem kev, kev nplua nyab thiaj ntog xwb mas. Puas muaj tseeb li koj hais mas tub Looj? Es nyab tus qub hluas nraug ho yog leej twg tiag? Txiv, nyab tus qub hluas nraug ces txiv yog niag ntsej muag uas hais tias yuav tas npaum twg nyiaj yuav txi kom tau Nkauj Zag rov qab xwb mas. Tos niam xav mus pem niam tais thiab txiv lawm, ntshe nco niag ntsej muag ntawd xwb mas. Os, txawm yog niag ntsej muag xib fwb uas tsab tsab ntseg es nrog ib ob txiv tub ua plaub txog pem nom pem tswv puas yog? Dab laug, txhua yam twb tsis yog li Looj hais os. Nyab, yuav tsis yog li me tub Looj hais cas na? Me tub Looj hais cas yog li ntawd xwb mas. Ua cas koj ua ib tug nyab koj yuav mus xyaum zoo li ko? Yog koj coj zoo li ko xwb na, koj txhob tu siab rau wb ua niam txiv tias wb tsis hais me tub Looj na. Koj puas paub hais tias kuv yog ib tug neeg coj noj coj ua, nyob muaj meej mom hauv lub zej lub zos na? Koj los tau ua kuv tus nyab ces twb yog zoo tsis txawj tag na. Ua cas koj tseem mus coj li ko rau kuv tus tub thiab? Koj yuav xyaum coj zoo ces coj na, ho yog tias koj coj li ko xwb ces koj txhob tu siab rau me tub Looj wb ntag ho. Nyab, kav tsij los hauv tsev los hloov khaub ncaws yuav los mus ua hauj lwm los mas, tsis paub hais tias hauj lwm npau taws los. Kav tsij mus mas.